Oh, be lifted up, all other call. We, our crowded way. Oh, be lifted up, we live and worship you. Oh, be lifted up, we live glorious God. Masithathe ithuba sibulise kwi-leadership yasemfuleni ngegama likaJesu. Andiyithandi into yonxila umgidi ungekaqali. Ndilinxila wena. Oh my God. Nawusela babuninzi kulapha ngaphakathi. Inxiliswa nayo iyityana nje. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba iyityana ivuswa kungaphakathi. My God. My God. Jesus. Oh, Papa. Sizizidakwa wena. Hey, Jesus. My God. Hallelujah. Ha ha shika. Hallelujah. Eli bandla libandla lomqombothi wangasentla ojijwe emthandazweni zii-intercessors, ezinye sizazi nozazi, ezinye zilala zingatyanga, nangoko uphuma inkonza zihamba zawutya ntoni, kodwa uThixo ubeka umthwalo webandla phezu kwazo, ziwubonde umqombothi, ziwubonde emfihlekweni. Sive kumnandi man. My God. I-presence kaThixo ibalulekile. Sometimes it heals the diseases ezikhoyo. Kungabekwanga msana. Hallelujah. My God. I-presence kaThixo iyakwazi uhilisha nezifo ezingekadiagnoswa kuwe. My God. Uma ikhona uphiliswe ungekaboni noba ubugula. My God. Jesus. Oh, yes. Awubuye umqombothi welikhaya. Singabantwana sasidla ngoqhuba otamkhulu bebhobhoza benxilile, sibaqhuba ngeekiriva kungekho zimoto. Oh, my Jesus. No. Ixhego intlobo ijonge phezulu lithetha i-heavenly language linxilile. You, my God. Jesus Christ. God, bring back those happy days. Abantwana bethu abamazi uThixo esimkhonzayo. No. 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 Hayi, abamazi. Sizabaxelela ngehistory yelibandla No. bengambonanga uThixo esenza iqebheyi. No. And ixesha labo is challenging more than our times, but the presence of God is lesser and lesser and lesser. Yeah. Oh. Uze kwazona uphilile. Satsho sathi masiyilungise le nto sithi le Christmas ekaMthuthuzeli Gabhuza akekho mos. Ungahlelanga phaa ngemva. Le Christmas ayokaMthuthuzeli Gabhuza le. IChristmas yethu. Le nto ingathi ayikho ngayo. Sikotile ke apha evekini iveki zawo kodwa nje iyi-one. Umkhonzi kaThixo kukho indlala ezweni liphela, athi uThixo hamba uye entabeni Eliya. Ndiza kufida ngoba uThixo akaxakwa ngumntu wakhe. UThixo ekufida imini nobusuku esidla inyama nesonke ephathelwa yintaka edla inyama, kodwa ayayitya tu ngoba yeyomntu kaThixo. Emveni kobetyile esele kumfula, kukho imbalela kodwa kwakunomfula. Ngoba uThixo kuthi kunembalela kube khona umfula. UnguThixo okhupha amanzi eweni. UnguThixo okwazi ukomisa ilwandle phakathi kuqhuma uthuli, bahamba abantu bakhe. UnguThixo othi uDavide lekwamsawula angene emngxunyeni a-instruct isigcawu ngoku, sokhe intambo yesigcawu simvalele. USawula athi noba kuthiwa akanokungena apha, sekukho intambo yesigcawu. Jesus Christ. Akaxakwanto. Watshisa lo mthombo uThixo, wajonga ke ngoku suka entabeni yihla kunomhlolokazi. Umhlolokazi lo uqokelela iinkuni zokugqibela. That day was the last day yomhlolokazi nabantwana bakhe, ngoba siva kwistatement sakhe esithi jonga mntu kaThixo, ndiqokelela iinkuni ndizawupheka nditye nabantwana bam sife. That was the full stop kubomi bomhlolokazi. Wafika uThixo ngoEliya, wafaka umgca ku-0 ka-full stop, wafakela nje into ethe yaba yikhoma. Ngoba uyafika kube kwi-full stop afake ikhoma, aqale kakutsha kwamangala, athi uphoyizani nizobona bendimazi izolo kwabe kwi-full stop, namhlanje ndifake ikhoma, iinto zakhe zisuke zatsha. My God. Jesus. Wafaka ikhoma uThixo, wathi umntu kaThixo unantoni na? Wathi ndinegutyana nje, ndiza kwenzela abantu abasitye sife. Wathi umntu kaThixo khawuqale ngam, ngoba le nto yayingekho ngoEliya. UEliya ebenokondliwa the whole time, the whole season yendlala ebenokondliwa entabeni. But uThixo wabona uba naku umhlolokazi, ndifuna usikela umhlolokazi, mandimsikelele through Elijah. Uthi uElijah aqala kum, xa emnika akwaphela nto. Wathi umhlolokazi wayinako, ngoba xa uThixo sekusikelela uthi umncane ipheze yayibaxa. Ndithe ucela amanzi ngeglasi akunika umlambo. That's the kind of God that we serve. He is faithful and just. Hallelujah. Uma sithembeke kuye, uthembekile. Akawadla amandla endoda. God. Jesus. Oh my God. I know inqunyiwe. I know ngiyayana inqunyiwe. Yazi le amount enqunywe ngayo. Ninazo ne-100 rand ezikhaphayo nje, ninemali nje ezikhaphayo nje, 100 rand ezikhaphayo ze-families. But somnye umnikelo awunasinqumo phakathi. But lo ndicela uthi igama lale ngxaki ufuna isombululeke. Akufuni akazelwa imalini, andizubeka amount apha. But umntu othi Thixo ndinale nto, kukho le nto ndifuna that specific one. Thixo le uzothatha i-envelope nge-4 zibuye ngemini yeChristmas. Nkosi mama. Naba ngumntana odla ama-drugs uthi Nkosi kusibongile lo. Mabangayofuna umsebenzi mawufune bona. uNkulunkulu ogcwele abanye kudala bekhala ngepromotion, kuthiwa it's not yet a financial year. UnguThixo ophambi systems ezenziwe ngumuntu yenza isimali. Baqala u-2023 behambela phezulu, ngo-2022 ngoNovemba thina sesingena ku-2023. Ngalo mnikelo sidilize iintaba, ngalo mnikelo sithanda amalwandle, ngalo mnikelo sithetha intsikelelo kweli bandla. uNkulunkulu ongcwele uvula ama-businesses, mabaxakwe zii-tenders abanama-businesses ngegama likaYesu. Into abayibamba ngesandla sabo, uNkulunkulu ongcwele imultiply. Sikelela bona, usikelele nabantwana babo. Abantu abadrugs mababuye bezimbhakabhaka zabashumayeli. Mabafike apha sidlala, bafike ngesantya esiphezulu, basi-overtake, bamfuna uThixo ongabonwayo. We pray in the name of Jesus Christ. Amen. Siyabonga abangcwele, bendingqinile evekini, andizungqina ngoku. uThixo uyayenza imihlola, uyayigila imikhuba uma sinikele, and uma singanikeli ii-consequences ziyabonakala. Uzayifumana isalari namhlanje iphume ezandleni, ngoba ugogoshele wagogoshela noThixo. Makathi umntu kaThixo kayincumile nge-4 athi Nkosi basikelele, angilise intsikelelo phezu kwelibandla. uThixo masasincede sibaphathe kakuhle bonke abantu bakhe, regarding ii-character zabo soze bafane. Ndikule ndawo ndiphastariswe ngabantu aba-more than 20, abafane kodwa nendithi lo ufana nalo. Abanye abanakutya according to us, abanasikhafutina, kodwa sisikhukukazi sifukamele ibandla, kwenzeka izimanga nemimangaliso, ngoba calling is special. Preaching is not the calling. Preaching is Endimtreata ngayo ngoba ngumntu kaThixo. Oh my God. Jesus. Babiza abantu bebaleka. Ewe ke, ewe ngoku sekukhona ukubizwa nozibiza nobizwa ngabanye. Kodwa ubizo lululo, umnikazi uyalibaleka ngoba siyondlala iyanetha ubizo. Jesus. Athi omnye enezinto zonke, athi uThixo beka phantsi. Oh my God. Uyaba yi-ordinary person. Afike ndikuSiphiwo Ntetha, ndingenayo no-5, ndimgezele nee-masters, nee-honors, nee-doctorates. Ndino-5, ndingamgezeli suka mani, athobe. Uyakhosta ubizo. Umfundisi akanayo ilifu. Uthe selivile saphumle nosapho lwakhe, ithi phone call, tata, unyana mhlatyi uswelekile. Phela yonke loo nto. Bemuka nje nkosikazi, ndisaphuthuma. Ebusuku kunezinto esingaziboniyo thina. Abaziboni, kunamabhere neengonyama bawabonayo. Bawakhahlela ungezi emhlambini. Asibulale silele sikhona. Sibone imitshato yethu imile, kanti umntu kaThixo uthi imitshato kungaqhekeki nomnye, ndisekhona. Thandazela iintsana zethu ezakho uziyekile. Uma sigowa, sigowela kubo. Uma begowa, bagowela bani? UThixo makasincede sivule amehlo ngabantu bakhe. Ndithe phaa kubo kuneentsikelelo ezihlohliweyo ngoba uyazi uzawudlula ebuthini nasekuthini nasekuthini. Ngo-2022 uzabe semfuleni. Thixo wahlohla iinto zakhe emntwini wakhe for umfula. Ungaziphosi elapha. Kukho abaziphosa kumngwevu elapha, selele ngokuphefile. Bambhuthe lapha. Umntu kaThixo uyajongwa, ube nguElisha engekasuswa kuwo, umjonge. Eliya, awuyindawo. Sabe abanye abantu myeke onyana waprofethi, uthi ha-a, ndizawuthi khulufuna ukujonga. Awuthi uhamba ndibe ndithole. May God help us. Oh my God. Andixolisele unkosikazi akekho phakathi kwethu. Befana uba ndilapha next week, wa-arrange ukuthi uzawuba khona next week. Unfortunately ke, andiyazi uba ndizawuthi yintoni, zabhidana ikomiti yatshintsha iprogram ndalapha. Andikhalazi, soze ndikhalaze. Amen. Kodwa bendihlala uba lapha nge-4. Bendihlala uba lapha nge-4. Kodwa ngalaa 4 ndizabe ndikwenye indawo. Why bendihlala uba lapha nge-4? Kune statement esithi uThixo, God is omnipotent, omnipresent. He is all over. Ukho kwindawo zonke ngamaxesha onke. But ndicela ukucontradicta esa statement ngestatement esithi God is everywhere, but God is not everywhere. How? U-Abraham ngenye imini uyahamba, athe kuhambahambeni afike kwindawo esithi but a certain place. Ubefike on this certain place, athi no man, ikwinto special ngale ndawo. Le ndawo inenetwork yezulu, yi-hotspot le ndawo. Athi uyibona kwakhe aqonde ayondawo yoyeka, mandibuilde i-altare kule ndawo, ahambe. U-Isaac unyanakhe athi hamba, uthe xa edlula kule ndawo wava kunento ekhoyo apha. ine-network estrong. Jesus Christ. Uke uthenge egaraji uswipe ngekhadi athi kodwa bhuti unayo imali kwikhadi, uthi hayi ifofele, but athi khawume ke bhuti wam ke ndiyikhangele. Athe uyikhangele kayifumane, iziphumele islip ngoba ufumene indawo enenetwork. I-Assemblies of God igcwele ngamabandla, eWestern Cape igcwele amabandla, kodwa kunamabandla amadoda anenetwork. Xa ufike kuwo funeka ukonekte udownloade, ngoba ungaqamka ungasakwazi udownloada, umke kwinetwork, umke kwi-hotspot. Umfula lelinye lamabandla akwi-hotspot. Ilishwa liphi? Yisempela uSathana soze ahambele kude nani, uzawunijikeleza ngothuku ngendoda nomthamo. Sathana inyoka yakudala uzawunijikeleza egade ikhephu anayifumana angene ayihlobo ihlasele magoga kaThixo, ayihlobo ihlasele ixesha sinalo. Soon and very soon sizohamba kulo mhlaba, kodwa sawuhamba sonakalisile yiloo nto magoga akwaThixo. Hlomani ngazo zonke izikhali kwasomandla sizonqoba. Asifundiswe sigoduke. My Jesus. Incwadi yabase-Efese Glory to God. chapter 4 sifunda uverse 11. Mfundi wasekhaya sifundele esiXhoseni, esiNgesini nakunoncoko. Chapter 4, Ephesians chapter 4 verse 11. Bathi chapter 4 verse 11. Waza yena wabapha abanye ukuba babe ngabapostile, abanye babe ngabaprofethi, abanye babe ngabashumayeli beendaba ezilungileyo, abanye babe ngabelusi nabafundisi, ukuze abangcwele basulungekiselwe umsebenzi wolungiselelo, ukwakhiwa ke komzimba kaKrestu, side thina sonke sifike kubo ubunye benkolo nobokumazi okuzeleyo uNyana kaThixo, ebudodeni obupheleleyo, emlinganisweni wobukhulu bokuzala kukaKrestu. Amen. Uverse 13 yedwa esiNgesini. His grace, No, khawuqale kuverse 12 okanye funda 11, 12, 13. And he has appointed some with grace to be apostles, and some with grace to be prophets, and some with grace to be evangelists, and some with grace to be pastors, and some with grace to be teachers. And their calling is to nurture and prepare all the holy believers to do their own works of ministry. And as they Ngicela sisi wam ukuyiphinde le ndawo yokugqibela. And their calling is to nurture and prepare all the holy believers to do their own works of ministry. Oh, kukhona their own work, their own work. USathana kulapha sibambe saba bancinci khona. Indima yokuqala apha enkonzweni, I'm not sure noba yasinceda naloo nto okanye yasibetha. Isibethile kwenye ikona because we are not able to recognize abantu ngokwesipho uThixo asibeke kubo. Ndiza kulo mcimbi woba siye sithi wonke umntu ngumfundisi. Andiyabantu kuvakalana. Wonke umntu akhasana ngumvangeli. Ngenza umzekelo utata uPefile yayingumvangeli. But sasithi umfundisi ubani na uPefile. Kufika omnye umfundisi ubani. For instance apha emfuleni kwakukhona umfundisi uVena. EJohn Western Cape kukhona otata nazo, kukhona otata Bawuthi. Kwaziswa isipho. Ingqungqumbane yayimfutshane yakwaSem. Sihlinyuka iphithizela. Sathi ngumfundisi ubani na uSem. Wena umfundisi uSem kwafika umfundisi uMkhwanazi. Sathi ngumfundisi uMkhwanazi asambiza ngento ebekwe nguThixo kuye. Emveni kwakhe kwafika umfundisi uKhwele. Sathi umfundisi uKhwele. Emveni kwamfundisi uKhwele kwafika bani? Kwafika utata uNwebani. Emveni kwatata uNwebani kwafika utata uMthengwa. Emveni kwatata uMthengwa kwafika utata uPefile. Emveni kwatata kwafika uba uDolo. Kwafika utata bonke singoba na. But iBhayibhile ithi some ngabapostile, ngabaprofeti, ngabavangeli, ngootitshala, ngabelusi, fivefold ministry. Iduty yabo ayikosishumayeza. Thina iduty yethu kukuze enkonzweni sihlambe sime esipilini for the hour, sizilungisa, size enkonzweni, sizova into yokugabhuza uzawuthini namhlanje. Fike sihlale ezantsi uzawuthini namhlanje. Iwathi xa ifika wonke umntu ufuna uba early ngoba uyafika, ayiwandala ufika unjani. Sizova uba uzawuthini. Iduty yaba bantu, including lo ukhoyo sithetha ngeChristmas yakhe. It's simple. To equip the saints to do their own work. Bonke. You know, sinetyala kuThixo. Ungasindiswa for 5 years, but still usekwi-same spot. Akhona umuva nge-inch because uza bazomamela abefundisi. And I think efana iduty yakhe kukumamela aphuma ahambe. Jesus. Aba bantu they are here to equip us for what? Amen. And their calling is to nurture and prepare all nurture and prepare all the holy believers for what? To do their own works of yeah, we have our own. Akhona omnye apho ongenayo own wakhe. Asizange zodlala icawe yase-Assemblies of God apha. Everybody unento yakhe. Amen. My God. Ngelishwa nizubona nabasebenzisa ispace abangaboni kahle abazubona. Zazama ubhala nge-red pen. Besithembeke ngu-B lo, ngu-S, ngu-S, ngu-H. Sathi le nto ngumntu. Sathi u-B besithathe umamuzweni, sathi nguncumisa. U-B une-date ka-19 some Pashem, sathi uzalwe ngo-1970. Ezidalelweyo. Verse 12. And their calling is to nurture and prepare. Asufunde kwimic ukwazi uviwa. Khawuleza khawuleza takayo. Latshona ilanga. And their calling is to nurture and prepare all the holy believers to do all, including you, all the holy believers to do what? To do their own works of ministry. Their own works of ministry. In purpose. Isizathu nge-COVID bangafi. Bagcinwe i-purpose. Ekusafuneke beyenzile ngoba aba basolekileyo ayinto babe weak. Kunamadoda behlala noThixo ezilo ma 40 days. Amadoda besihamba ene high angelic ministry. Ithi hamba nje isalonda zingelosi. My God. Ithi xa idrive idiniwe ilale ingelosi ziyithathe ziyibeke passenger seat zidrive moto. Kodwa bahambile ngoba umsebenzi wabo bawugqibile. Nabo phambi kwenu ubhizi ngowakhe. Ukugqiba kwakhe uyahamba. Mhlawumbi kwayena apha nje yintshumayelo yokugqibela. Oh my God. My Jesus. Kodwa makahambe nixelele uba uyawufika ezulwini ufike njengetshipha. Itshipha lifika nje aliphethanga mix kodwa liseRhawutini for 20 years. Mingaphi iminyaka yakho? Uzawufika uthini ezulwini? Wenzeni ingxameleyo? Uzawufika uthi wenzeni? You have your own work. You have your own work. Amabandla ayasafarisha kuneempiliso ezilapha ebantwini. USathane uthumela ii-agents zakhe zingena ziphume ebandleni. Kunabajoji. Iimpumlo zebandla ezilapha azenzi umsebenzi weempumlo. Kuneemboni zebandla zitimele. Hey, Nkosi yami. Liyatshona ilanga. Hey, Nkosi yami. God, khawuvusa bakho. Vusa umsebenzi wakho Nkosi ukuze kubotshazwe igama lakho. Liphelile ixesha. Hey, Nkosi yami. Kusenokwenzeka kule 40 years hayi ndisemncinci likhali ixilongo ngoba all the signs zenzekile zonke. Nabantwana bengamameli nje yenye isayi iBhayibhile ithi abazomamela. Uma babona bengamameli ixesha limkile. Ndizothi emfuleni masivukeni madoda. Limkile ilanga. Athi amaZulu azibuye emasisweni, azibuye emasimini. Liyatshona ilanga. Take your own position, udlale yona. Ungaphithizeli abanye. Do your own. Ezinye zifihliwe zintambo ezimnyama ezingaphansi, suvuma ngaphezulu. And as they do this, they will enlarge and build up the body of Christ. They will enlarge and build up the body of Christ. Ayasafarisha amabandla. UThixo usiprovidile ngezinto zonke. Uyabona kahle kukhona ukugula ebandleni. Suba impilo silapha phakathi ebandleni. Kuna teenagers ezilapha uThixo aqalele kubo, not a healing ministry but a miracle. Abantu abafaka besika imilenze abanxeswekile, i-teenager ithi uThixo.